Bienvenidos al taller técnico Matamoros. En esta ocasión vamos a reparar esta lavadora. El problema lo tenemos aquí en la correa que está floja y eso provoca que la parte del plato gira sin fuerza. Bien, lo que vamos a hacer es aflojar dos tornillos que sujetan el motor y vamos a mover el motor de tal manera que lo alejemos hasta que notemos que la correa quede tensa. Bien, estos son los tornillos que vamos a aflojar después mover el motor y vamos a socarlos nuevamente los tornillos. Vamos a aprovechar para hacerle una limpieza a la bomba de drenaje. Bien, parece que el drenaje está trabajando bien. Vamos a colocar el plato y vamos a probar si ya trabaja con normalidad.